Ne kadar güzel manzara. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Manzaranın muhteşemliğine bakın. Ay kocaman. Ya kuşburnunun güzelliği. Şaka mı dermişim. Ama gerçek. Muhteşem, bakar mısınız? Kütür kütür. Bu mevsimde hala var. Yabani hayvanlar ve kuşlar yiyor bunu. Biraz çay yapmak için toplayacağım. Harika arkadaşlar. Ne kadar güzel. Maşallah. Bir tane bile dökülmemiş. Çok güzel. Kıpkırmızı. Arkadaşlar kanalımıza destek olun lütfen. Destek olup like atarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun.